Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai. Dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami. Haanggi pinaribot na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madihamu. Moliate madiha radio di rohamuna. Lahomat dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borngenon. Di bagasa kaporsiaon. Sai di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani. Bahin hasangapun di goarna nabadiai. Tatangihon mahata ni Tuhani. Turbuk si cahaon dihita borginon. Imana tersurat di Filipi bidusada ayat 12 sahat rodi ayat 10 songonodo tersurat di turpuki. Alai dipangido rohaku ali akadongan naing mabotoon muna lam manupak tubarita naudido namasa diau pola naung gabe barita ni Kristus do aka rateku tusadok pangisi ni tangsi nang humaliang gabe dapotan pos ni roha do tumorok dongan na di bagasan Tuhani binahen ni rateki gabe lambarani ma makatahon hata ni debata sopola mabiar deba tutu maka tidakon Kristus maroha late-late dohot bada-bada alai deba siadengkan ni roha nyocar ni holong ni roha ma akai ala diboto manaryason bardita naudido ubahen natarhurungi au alai na asingi macami tahon Kristus si roha na marbada dada mamolin dihirim tabaan na sida do hapersuhot tuau na tarrate asabehado asal ma dijami tahon Kristus manang behabe pangalahona manang maroha di bagasan manang maroha na sitong ido saat ni turpuki martua mana tu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tapa tuto rumah rohata jadopan di debata martangiang mahita. Moliate ma disopahon rohanami itu adopanmu ali Tuhan debata perdegan basa para siroha na sumurung. Diramoti hodo gulmit dingolu nami disarihon hodo parbohalon ni ngolu nami. Tarlumobi diluas hodo pehami macalo hangoluanon rasi-rasa di bagasan partikianon huhapor sehami saluhut nai holan sian asidot holong ni roham digadup hami marsangap mako ali debata abadami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan dami dunga hutangi hok kami hatam nabadiyay naung marsaringar inamas suarahon tuganup hami asang giat barita na uli ilam turaratna asang giat barita na uli ilam marparbue di gadup
alak na porsia. Patau mahami Tuhan makanguluhon hatami. Asalam marpakorhon di gulmit ni ngulu nami. Asalam marhapor siyaw kami lamtang lam tugu ya kaari-ari na mangihud. Ali Tuhan nami jala debatan nami. Tuho mahupasahat hami saluhut ruas ni huriam. Ramoti pamatang dohot todina. Di dia penuaing maringan cala mangula. Say homa na madaoni na dibagasan parsahiton. Lehon mahahipason dinasida marhite-hite huasom. Marhite-hite asidot holong ni roham. Patulus mahahipason di pamatang na. Homa na mga puli. Saluhud ruas ni huriam na dibagasang sitaonon dohot parukilon. Pargugoy mana sida Tuhan. Lampatogu ng haporseao dohot pakirimon na. Nasarihonon mudo na sida. Tuhan nami jala debatan nami. Tuho manang hupasahat kami. Bangso dohot negara nami yon. Bangso Indonesia. Asa pargugoy akapanggomgomi ali Tuhan. Patau akapanggomgomi. Laho manguluhon bangso namion. Asa gabi bangso dalam maduma. Bangso na dame. Bangso na marlas ni roha. Bangso na berkeadilan. Ali Tuhan pos dorohada. Saya totong malampar gugoy akapanggomgomi nami. Asa marture saluhut na ruhut ni uhum. Marture saluhut na nang akanasa ulaun di tonga-tonga di bangso nami. Di bagasa berginopya le Tuhan. Tinalahopea kami di podoman nami. Mangulon kami Tuhan. Loas mahami. Modum. Dohot renges. Sinok si malolong nami. Hei hami dari marsugut. Di bagasan hahipason. Sahat tu tanganmu madaging dohot todi nami. Mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami, sesama saluhut dosa nami, asiroham, tangihon, tangiang dohot elik-elik nami. Amin. Asinirohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsaoran ni todi parbadiama madongani. Jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Margati so